Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 443. Aji laga Pavitra Kitab puri bole tu Suruti chapters 33 and 34. Suruti chapter 33. Jacob Esau ke log kurise. Aro Jacob nijor suku khan uthaise aro saise, aro sabi, Esau ahise, aro tai logote 400 manu khan. Aro tai bhag kurise utu bacha khan ke Leah logote, aro Rachel logote, aro duita nokorni khan logote. Aro tai rakhise utu nokorni khan ke aro tai khan bacha khan ke age aro Leah aro tai bacha khan ke piche. Aro Rachel aro Joseph ke ekdom piche. Aro tai tai khan ke par kuri kene age jaise aro niche ke mati te sat bar matha niche kurise. Jiman duk tai nijor kokai duk punchia nai. Aro Esau tai ke log kuribole polaise, aro tai ke gol kuri kena dhurise, aro tai gola te girise, aro tai ke chumaise, aro tai khan kandise. Aro tai nijor suku khan uthaise, aro maiki khan aro bacha khan dikhise, aro koise, "Apuni logote utu khan kun ase?" Aro tai koise, "Utu bacha khan je Ishwar morom lagi kena apuni nokor ke dise." Titia utu nokorni khan osor ahise, tai khan aro tai khan laga bacha khan, aro tai khan nijor matha niche kurise. Aro Leah bi tai bacha khan logote osor ahise, aro nijor matha khan niche kurise. Aro piche ahise Joseph aro Rachel osor te, aro tai khan nijor matha niche kurise. Aro tai koise, "Ami aji log paise, utu sob bhag pura apuni ki matlab ase?" Aro tai koise, "Itu khan ami malik osor te morom pabo nimite ase." Aro Esau koise, "Ami logote bishi ase, ami laga bhai apuni logote ji ase, niche rakhibi." Aro Jacob koise, "Nai, ami prarthana kuri ase apuni ke. Etia ami apuni osor te morom paise koile, tene hoile ami hat pura ami dia saman lobi. Kile koile itu nimite ami apuni ke saise. Jinika ami Ishwar ke saise aro apuni ami logote khushi hoise. Lobi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Ami laga asis ji anise apuni nimite. Kile koile Ishwar ami ke morom lagi kena chulaise aro kile koile ami logote bishi ase." Aro tai ke joborjosti kurise aro tai luise. Aro tai koise, "Ami khan jabole lagibo, aro ami khan jabo, aro ami apuni age jabo." Aro tai tai ke koise, "Ami laga malik jani ase, bacha khan komjor ase, aro bhera, chaguli khan, aro janwar khan, nijor bacha khan loi kene ami logote ase. Aro manu khan itu khan ke ek din bi chulaise koile sob janwar khan moribo. Dibi, ami malik ke, ami prarthana kuri ase apuni ke. Jabole tai nokor age, aro ami asti asti jabo. Ami age ja janwar khan hisab te, aro jinika bacha khan bukhibo pare. Jiman dok ami Seir te ami malik osor te na ponchibo." Aro Esau koise, "Etia ami apuni osor te ami logote thakia olop manu khan rakhi kena jabo dibi." Aro tai koise, "Itu ke durkar ase, ami ke ami malik age morom pabo dibi." Titia Esau utu din te nijor rasta pura Seir te wapas jaise. Aro Jacob Succoth phine biraise, aro nijor nimite ekta ghor banaise, aro nijor janwar khan rakhibole jaga khan banaise. Itu nimite utu jaga nam Succoth matise. Aro Jacob Shalem te ahise, aro Shechem town te je Canaan desh te ase, jetia tai Padan Aram pura ahise aru utu town age nijor triple ghor khundise. Aru tai ekta kheti laga ekta bhag kinise, jun jaga te nijor triple ghor phelaise. Hamor laga bacha khan laga hat pura, Shechem laga baba 100 tukra puisa pura. Aru tate tai ekta puja jaga banaise, aru etu El Elohe Israel matise. Suruti chapter 34. Dinah ke joborjosti bia kam kuria. Aru Leah laga chukuri Dinah, jun ki tai Jacob nimite pukhise, utu jaga laga chukuri khan ke sabole jaise. Chukuri khan ke sabole jaise. Aru jitia Hivite jaga jati Hamor laga chukura Shechem utu desh laga neta tai ke saise, tai tai ke luise, aru tai logote ghumaise, aru tai ke moila kurise. Aru tai laga atma Jacob laga chukuri Dinah ke lagise. Aru tai utu chukuri ke bhal lagise, aru utu chukuri logote morom pura kotha kurise. Aru Shechem nijor baba Hamor logote kotha kurise, koise, "Ami ke itu chukuri maiki nimite dibi." Aru Jacob hunise, tai tai laga chukuri Dinah ke moila kurise. Itia tai laga chukura khan kheti te nijor janwar khan logote asile. Aru tai khan ahia tok Jacob chup thakise. Aru Shechem laga baba Hamor Jacob osor te jaise, tai logote kotha kuribole. Aru Jacob laga chukura khan jitia itu hunise, kheti pura ahise. Aru utu manu khan mon dukh lagise, aru tai khan bishi khung hoise. Kile koile tai Jacob laga chukuri logote ghumai kine Israel te ukura kam kurise, je kuribo nalage. Aru Hamor tai khan logote kotha kurise, koise, "Ami chukura Shechem laga atma apuni chukuri ke bisari ase. Ami prarthana kuri ase, apuni tai ke tai laga maiki hobo dibi. Aru apuni khan ami khan logote shadi kuribi. Aru apuni khan laga chukuri khan ami khan ke dibi. Aru ami khan laga chukuri khan ke apuni khan lubi. Aru apuni khan ami khan logote thakibo. Aru itu jaga apuni khan age hobo. Thakibi aru tate kam kuribi. Aru tate apuni khan jaga khan lubi." Aru Shechem tai baba aru tai bhai kokai khan ke koise, "Ami ke apuni khan suku te morom pabo dibi, aru apuni khan ami ke ji kobo ami dibo. Na mangibi, ami pura iman bishi shadi dam aru saman, aru apuni ami ke jinika kobo ami inika dibo. Hoilebi utu chukuri ke ami maiki hobo dibi." Aru Jacob laga chukura khan Shechem aru tai baba Hamor ke khin lagi kena jawab dise aru koise, "Kile koile tai tai khan bhuini Dinah ke moila kurise." Aru tai khan koise tai khan ke, "Ami khan inika kuribo napare. Ami khan bhuini inika ke dibo jun chamra na kati ase. Kile koile itu ekta khin lagia ase ami khan nimite. Hoilebi enika hoile ami khan apuni khan ke manibo. Apuni khan ami khan nisina hoile tate apuni khan sob mota khan chamra katia hobi. Titia ami khan laga chukuri khan apuni khan ke dibo. Aru ami khan nijor nimite apuni khan laga chukuri khan lobo. Aru ami khan apuni khan logote thakibo. Aru ami khan ekta manu hobo. Hoilebi apuni khan ami khan ke hunia nai koile, chamra katibole tini hoile ami khan nijor chukuri khan lobo aru ami khan jai jabo." Aru tai khan laga kotha khan Hamor ke aru Hamor laga chukura Shechem ke bhal lagise. Aru utu jawan manu itu kuribole rukhia nai. Kile koile tai Jacob laga chukuri ke bhal lagise. Aru tai laga baba laga pura ghor te tai bishi sonman thaki asile. Aro Hamor aro tai laga chokora Shechem nijor laga town laga dorja te ahise, aro nijor town laga manu khan logote kotha kurise, koise, "Etu manu khan ami khan logote shanti te ase. Etu nimite tai khan ke etu jaga te thakibo dibi, aro tate kam kuribo. Kile koile etu jaga sabi, etu bishi ase tai khan nimite. Ami khan tai khan laga chukuri khan ke nijor nimite maiki kuri kene lobo, aro ami khan nijor chukuri khan tai khan ke dibo. Khali enika kurile etu manu khan ami khan ke monjor hobo. Ami khan logote thakibole, eki manu hobole. Ami khan majote sob mota khan chamra katia hoile, jinika tai khan chamra katia ase. Tai khan laga bhera chaguli khan aro tai khan laga saman aro tai khan laga sob janwar khan ami khan laga nahobo? Khali ami khan tai khan logote monjor hobi, aro tai khan ami khan logote thakibo." Aro Hamor ke aro tai chokora Shechem ke sob monjor hoise. Jun olaise tai laga town laga utu dorja pora, aro sob mota khan chamra katise. Sob jun tai laga town laga utu dorja pora olaise. Aro tisra din te enika hoise, jitia tai khan phuli kene asile, titia Jacob laga duita chokora Simeon aro Levi, Dinah laga kokai khan, duita manu nijor dao loise aro bhoi nai kuri kene town te ahise. Aro sob mota khan ke moraise. Aro bhoi nakuri kene town te ahise aro sob mota khan ke moraise. Aro tai khan Hamor aro tai chokora Shechem ke dao pora moraise. Aro Dinah ke Shechem laga ghor pora olaise aro jaise. Jacob laga utu chokora khan moria khan opor te ahise aro utu town ke khotom kurise. Kile koile tai khan moila kurisile tai khan laga bhuini ke. Tai khan luise tai khan laga bhera khan aro tai khan laga guru khan aro tai khan laga gatha khan aro utu ji asile utu town te aro utu ji asile kheti te aro tai khan laga sob dhun khan aro tai khan laga sob bacha khan aro tai khan laga maiki khan ke tai khan bandi kene luise aro utu sob bi bia kurise ji asile tai khan ghor te. Aro Jacob, Simeon aro Levi ke koise, "Apuni khan ami ke etu jaga te thakia manu khan majo te ghin lagia banai kene ami ke diktar dise. Canaan jati aro jati khan aro Perizzite jati khan majo te. Aro ami kumti hua nimite tai khan ami ulta nije ke eke logote joma kuribo aro ami ke morai dibo aro ami khotom hobo, ami aro ami laga ghor." Aro tai khan koise, "Tai ami khan laga bhuini ke ekta rindi nisina cholabo. Ishwar para ashish kuribole dibo." Jiman manu mon di kena huni loise. Aro Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.